សូមស្ការក្របថ្វាយបង្គំចំពោះពគ្រូចារតិការកណាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាព្រះប្រធានអង្គការអនុប្រធានប្រធានផ្នែកសមាជិកសមាជិកាក្រុមអវ៉ាតនៃអង្គការក្រីសង្ឃឹមនៃបរតកម្ពុជាចောင်းទីវិនិតចောင်းទីវិនិតទីណាអរគុណសិស្សអូខេណែហើយនឹងចម្រើនពរនាយកសាលាបងប្អូនសិស្សសានុសិស្ស ចាំបានពរញាតិញោមលោកយាយលោកតាពុទ្ធបរិស័ទដែលបានគោរពអញ្ជើញចូលរួមក្នុងការសន្តាប់នៅការផ្ដល់អាវាតនិងទស្សនៈខ្លីៗសម្រាប់កូនចៅរបស់ញាតិញោមគ្រប់គ្នាថ្ងៃនេះណាតាមពិតយាយតាក៏ស្រាប់បានដែរមិនទាន់ហួសពេលទេញាតិញោមណាតបិតតែយើងស្រាប់ហើយមិនទៅអនុវត្តការងារតាមបណ្ដាក្រុមហ៊ុននយោជិតបុគ្គលិករដ្ឋឯកជនមែនក៏ប៉ុន្តែយើងស្រាប់ហើយ ណាបានទស្សនៈនឹងសម្រាប់យកទៅណាហ៎ញោមញោមយកទៅអនុវត្តណាណាយើងអនុវត្តការងារប្រចាំថ្ងៃវាហួសអបការងារប្រចាំថ្ងៃបានបើយកទៅធ្វើការងារក្រុមហ៊ុនឡើងកើតហ៎ពូចំណាស់ចំណាស់នេះគេលែងយកហ៎ពូណាយើងវាស្អាតស្អាតពេកដល់លោកសមាជិកក្រុមហ៊ុននឹងរត់អស់បាទណាប៉ិនតែយើងបានទស្សនៈនឹងទៅសម្រាប់យកទៅទូមានព្រៀនបដៅកូនចៅយើងតទៀតមែនទេ ណាយីយីយីអ្នកខាងបាក់ជាជាតិសួរទៅមិនដឹងឆ្លើយថាម៉េចណានឹងហើយថ្ងៃនេះសុខចិត្តដូចសពមួយដងអញ្ចឹងឲ្យទៅការណាបានជួបបងប្អូនសិស្សនិស្សិតហ្នឹងគឺថាសុខចិត្តណាសំស្កាត់មកណាតាំងពីព្រឹកព្រលឹមដើម្បីចង់បានមកជួបបងប្អូនណាគ្រប់ខេត្តក្រុងទោះបីជិតក៏ដោយឆ្ងាយក៏ដោយ ណាលះកាត់ពេលវេលាដើម្បីបងប្អូនណាជីតំពាំងស្នងឫស្សីរបស់ជាតិយើងពីប្រុសជាតិយើងមិនអាចទីពឹងដូនចាស់ចាស់តាចាស់ចាស់របស់យើងបានទៀតទេណាទាំងជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្របាវចនាទាំងបីនេះគឺត្រូវទីពឹងលើកូនកូនគ្រប់គ្នាបងប្អូនគ្រប់គ្នាណាពឹងលើលោកគ្រូអ្នកគ្រូគ្រប់គ្នាណាហើយបើពឹងម៉ែយាយតាយើងនេះមិនប្រមាណទៀតទេ អ្នកនៅមុខនេះប្រកែកណាស់160ឆ្នាំទៅមុខទៀតនឹងគាត់ទៅអស់ហើយណាអ្នកដែលនៅនឹងគឺយើងឯនេះទេណាជាអ្នកស្នងវប្បធម៌អរិយធម៌ប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់អក្សរសាស្ត្រភាសានឹងជំនាន់ក្រោយនេះអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចធ្វើជាតំពាំងដល់ល្អបំផុតកុំឲ្យមិនតាន់លូតចេញពីដីមកផុតស្រួលបួលផងណាត្រូវបានក្តិច ខ្លួនឯងឬអ្នកដតីមកក្តិចណារឿងមួយក៏ស្អុយពុកផុយឲ្យលួយទៅវិញណាកុំឲ្យតំពាំងនឹងវាស្អុយឬក៏ក្តិចខ្លួនឯងឬអ្នកដតីមកក្តិចមានន័យថាម៉េចណាមានន័យថាយើងបានកើតមកហើយមានរូបរាងកាយហើយមានសាច់ឈាមហើយបើទោះបីជាតំពាំងនោះណាវាកើតមកដោយភាពលំបាកយ៉ាងម៉េចក៏ដោយនៅកណ្ដាលវាលតែលតោលមិនមានតំពាំងដតីនៅក្បែរក៏ដោយណាមិនមានឫស្សីដតីអមក្បែរក៏ដោយណានៅតែឯងក៏ដោយណាតែប្រឹងលូតប្រឹងដោះឡើង មានន័យថាប្អូនកើតមកក្នុងគ្រួសារអត់ខ្សត់លំបាកម្ដាយឪពុកបែកបាក់ព្រាត់ប្រាសនារីចោលយើងគ្រប់គ្នាក៏ពិតមែនណាយើងនៅតែឯងក៏ដោយចោះនិយាយឲ្យអស់ណាប៉ិនតែយើងត្រូវប្រឹងលូតណាប្រឹងបណ្ដោះខ្លួនយើងកែឆ្នៃខ្លួនយើងរៀនរស់ដោយខ្លួនយើងណារៀនរស់ដោយខ្លួនយើងណាបរទេសណាណាដូចបងប្រុសស្រីណានឹងណាបរទេសជាទូទៅណាលោកគ្រូធ្លាប់ដើរណាទៅស្រុកគេ កូនភាកច្រើនតែចាប់ពី6ដល់8ដល់ឡើងទៅណាលែងទីពឹងម៉ែឪណាគេចេះរៀនរស់ដោយខ្លួនគេណាណាប្រឹងប្រែងដោយសមត្ថភាពរៀនរស់ដោយខ្លួនគេហើយម្ដាយឪពុកក៏លែងខំក្រងអីទៀតហើយណាលែងខំក្រងច្រើនទៀតហើយណាជាឆន្ទានិស្សិតរបស់គេគេសម្រេចធ្វើអីមួយនៅលើឈិតសិតសេរីភាពរបស់គេហ្នឹងណាណា អញ្ចឹងកូនកូនត្រូវពង្រឹងស្មារតីខ្លួនឯងខំប្រឹងសិក្សារៀនសូត្រធ្វើជាតំពាំងដល់ល្អណាតំពាំងដល់ល្អទោះបីមានវិបត្តិគ្រួសារក្តីណាទោះបីជាយើងកើតក្នុងតកូលក្រខ្សត់អត់លំបាកក្តីណាយើងត្រូវតែប្រឹងរស់ណារៀនរស់ជាមនុស្សប្រៀបហាក់បីដូចជាមនុស្សសម៉ោចណាស្គាល់សម៉ោចទេកូនកូនធម្មជាតិជាសម៉ោចណាញាតិញោម បើទោះបីជារាំងភ្លៀងក៏ដោយទោះបីជាអត់ទឹកអត់អីក៏ដោយទោះបីជាភ្លៀងមកជន់ជោយ៉ាងម៉េចក៏ដោយក៏នៅតែអាចសាមគ្គីគ្នាចាក់ជាធ្លុងមួយរស់បានណាចាក់ជាធ្លុងមួយរស់បានណារបស់ធំជាងមៀតរបស់វា
Nà, câu vì ai ô, ai xanh, ai lý cho con rung bàn ta. Nà, chưa đấy. Nà, nó à thơm à thơm bì sao nông bà bánh mê đây. Hay dân cất mơ giả màu bánh này. Nà, túi tầm muối. Nà, vì ai ô nông bánh mê đây bàn. Nà, ô, ôi rốt tao tam về bàn. Đời xa ấy. Đời xa phiếp xa mở ký. Nâng phiếp ổng nót ớt thơm mốt phì dìm. Nà, xa mở ký khí nếp hóng phì dìm phóng. น่ะสามัคคีគ្នាផងព្យាយាមគ្នាផងខំតគ្នាបើខំក៏ទុយតគ្នាប្រឹងទាញណាដើម្បីរស់យ៉ាងណាយើងរៀនរស់ខ្លួនយើងប្រៀបហាក់បីដូចជាសមោចណារស់ខ្លួនយើងប្រៀបហាក់បីដូចជាសមោចយើងមើលសត្វសមោចហើយខ្លួនវាតូចវាអាចពូនដីទៅជាដំបូកបានជឿទេណាតូចតែមួយក៏វាអាចពូនដីទៅជាដំបូកបានយ៉ាងណាខ្លួនយើងវាធំជាងសមោចឆ្ងាយណាស់ แม่นเด้นะจังយើងប្រឹងពូនពីផ្ទះខ្ទមឲ្យទៅជាផ្ទះវិឡានៅថ្ងៃអនាគតសូមត្រេកអរអនុមោទនាសាធុមួយទៅសូមអនុមោទនាហើយសង្ឃឹមបានវិឡាគ្រប់គ្នាណាអ្នកនៅមុខហ្នឹងអរហ្នឹងហើយណាអត់មានសើចទេត្រូវប្រឹងណាប្រឹងញ៉ាំងគ្រួសារដំបូងបំផុតញ៉ាំងខ្លួនឯងឲ្យមានចំណេះចេះដឹងឲ្យភ្លឺស្វាងបន្ទាប់មកញ៉ាំងគ្រួសារយើងឲ្យរីកចម្រើន បន្ទាប់ពីគ្រួសារយើងរីកចម្រើនញ៉ាំងសហគមន៍មួយឲ្យរីកចម្រើនកាលណាសហគមន៍មួយមួយនឹងរីកចម្រើនណាប្រទេសជាតិរបស់យើងក៏រីកចម្រើនទៅតាមនឹងដែរណាដំបូងបំផុតគឺផ្ដើមចេញពីខ្លួនយើងគ្រប់គ្នាណាដំបូងបំផុតផ្ដើមចេញពីខ្លួនយើងគ្រប់គ្នាណាញ៉ាំងខ្លួនយើងឲ្យប្រសើរឡើងញ៉ាំងខ្លួនយើងពីអនុភាពទៅកាន់ឧត្តមភាព ពីឧត្តមភាពខ្ពង់ខ្ពស់ឧត្តមភាពភាសាណាពីហើយណាភាពទៅអនុភាពពីអនុភាពទៅកាន់ឧត្តមភាពណាហើយនិយាយភាសាខ្មែរអញ្ចឹងដឹងស្រាប់ថាម៉េចទេបងបងណាស្រាប់តិចតិចណាស្រាប់បានទេអូអញ្ចឹងបានអាត្មាខំប្រឹងនិយាយមួយមួយណាហ្នឹងហើយក្រែងលោកស្រាប់បានខ្លះហ្នឹងហើយណាទី1យើងរៀនរស់ ខ្លួនយើងញ៉ាំងខ្លួនយើងជាឧទាហរណ៍ប្រៀបហាក់បីដូចជាសត្វអីមិញស្រាប់បានទេស្រមោចអូខេបាទណាហ្នឹងហើយណារៀនរស់ខ្លួនយើងដូចជាសមោចមួយទៀតណាកូនត្រូវរៀនរស់ធ្វើខ្លួនយើងឲ្យដូចជាសត្វខ្យងកូនស្គាល់សត្វខ្យងទេណាធម្មជាតិជាខ្ចៅធម្មជាតិជាខ្យងនេះ បើទោះបីជាអត់ទឹករីងហួតក្នុងខែប្រាំងចឹងអត់ទឹក4ខែមែនទេណានៅតែក្នុងដីនៅតែក្រោមថ្មទេណាអត់ចំណីអត់ទឹក4ខែគត់ដល់ពេលមានភ្លៀងធ្លាក់មករស់មានសិតសេរីភាពបកកូនបកចៅពេញស្រែឡើងវិញយាយៗដើររើសព្រៀតមែនទេញោមណា4ខែអត់ទឹកអត់ចំណីសោះនៅតែក្រោមថ្មណាអាចរស់បាន តស៊ូរស់បានបាទយ៉ាងណាមិញនេះយើងគ្រប់គ្នាអ្នកខ្លះបាទគ្រាន់តែមានវិបត្តិគ្រួសារបន្តិចណាខោអាវនឹងវាមិនសូវសំរុំបន្តិចធ្លាក់ទឹកចិត្តគ្មានកតាបល្អគ្មានបិចល្អគ្មានសភៅល្អគ្មានការយកចិត្តទុកដាក់ពីម្ដាយឪពុកអាណាព្យាបាលធ្លាក់ទឹកចិត្តលែងចូលសាលាណាលែងទៅរៀនណាខ្មាស់គេខ្ញុំគ្មានអាវស្អាត គ្មានខោស្អាតណាគ្មានលុយចាយទិញរបស់អីហូបរបស់អីញ៉ាំគេហូបតែបាយក្តាំងហ្នឹងហើយហីសម័យនេះមានបាយក្តាំងបាយកកព្រឹកព្រឹកឡើងម្ដុំហ្នឹងសៅថាសំណាងហើយអង្ការលោកគ្រូនៅពីក្មេងតែខោស្លៀកគ្មានផងស្លៀកតែខោជើងខ្លីញោមស្រីទេអូអាវគ្មានស្លៀកទេស្លៀកដល់ផ្សិតណាខោជើងខ្លីអូហ្នឹងហើយលើផ្សិតណាហ្នឹងហើយហីទៅរៀនបានបាយកកម្ដុំដែរកាលនោះ นะบายกอกมาดมมาดมปรึกๆล่ะนะจิตูទៅบายกอกนั้นลีกรวดទៀតปองกอไปติ๊กนะຖືจิกรวดยอมมาตรําดําลีជាមួយกรวดนะนั้นយើងនៅតែអាចរស់បាននะចោះបងប្អូនសម័យនេះយើងលែងហូបกรวดលែងតែจิกรวดលែងអីទៀតហើយបើញាក់ឡើងដឹងតែបាយស្អិនស្រាប់ហើយតំស្រួលមករៀនម្នាក់ 500 500ទៀតមកព្រឹកមកព្រឹកហ្នឹងមែនទេណាបានមកប៉ុណ្ណោះអីមែនតើណាឃើញទេណាហើយបើយើងមិនខំប្រឹងប្រៃរៀនសូត្រវាស្រួលពេកណាស់ហើយសម័យនេះណាស្រួលពេកណាស់ហើយខំប្រឹងក្រេបចំណេះវិជ្ជារបស់យើងហ្នឹងខំប្រឹងក្រេបចំណេះវិជ្ជារបស់យើងឲ្យបានច្រើនណាខំប្រឹងក្រេបចំណេះវិជ្ជាបានច្រើនណាគ្មានអ្វីដែលប្រសើរជាងចំណេះដឹងនេះទៀតទេ
Drop some bat. Grand tie cheer of arm, the now tap on no. Chum run, cheer with top mui pnight, some rap chum run young, a chap doll cold down. Pontai away, there's some can bum pot. Manolo drop some bat. Manolo kata crow clone by young day. Away, there's some can no clone about young. Hi, away, there's some can young clap rope, not come nut about young. Let drop cost gong be moon mouth. Up not come nut man so cho chet rin cho chet in the yay lane drown, nah? A cầm nét mình sau cho chặt cất cù bị rương pa nhà cua xa cất tập bị rương sập bay nè sập bay nè vừa plơn tam rồi dẹp phẹt sập bọc nâng phong ô sập bay nè thọt hay chật hay thọt hay chật bị quẹt lệch quẹt cao nâng phong nè hay tài lộ nè miền tây vợ tài ăn chật bờ lê nè nè nghe chẳng thơ mấy dừng lẹ cắt pê về lìa bò dương che prà prà pê về lìa nè đài lục bong tờ xe Now we tea sack on car saksa, we mean no knongs a poe, lokru, nipon the high. Now jam yours a poe, nunk shapey lokru mo. Jay oinum and croak near day. Jung jam shapey lokru though, na lokru tok no knong banana lies a lie young dop cabal. Na, nanga dop cabal. A pena, cone cone jong mo, chol tok shay got to, got smoke that night high your chain, your chol chol wing car, throws the say chol wing die, and nung ban out bat, tonne lokru. Ngay vô chánh là trâu giờ xế, ngay vô chỗ là trâu giờ xế. Nè. À lâu xa đạp bì cô đau này ca sắc xa nó mà chụp chây tao vì cũng lực xâm khăn miên bảo màn giáng để nó mà dương sắc xa chụp chây. Chọn đăng đấy. Nè. Chẳng chăm tha tam cũng lực xâm khăn tăng ốc nâng. Nè. Miên ở quay khla. Chăm tha tam đó. À vì chạp chăm. Vì thi xa nâng cũng lực xâm khăn xâm khăn. Mớ ỏi prom cái này. Vì thi xa nâng cũng lực xâm khăn xâm khăn. Knong ka saksa. Aoi to tool ban latapol. Rung mien dochi. Timui. Dombong net trous ra lanh ka saksa chi mun san. Tipi. Bon top pis ra lanh. Net trou kum not go now chia let taku saksa away. Tipi. Miên sẽ cái đầy phía dìm ổng nót ọt thôn. Tí buồn. Dốc chất tục đặt lửa ca sạc xá. Tí pram. Sạp. Sùa. Kịch. Cọt trà. Listen a lot. Read a lot. Sing a lot. Né. Write a lot. Bắt a lot nâng bằng đầy dương limit time. Nâng cầm nót bê về lìa cho bác lo. Nà mến prăng là hốt ớt đầy giọt buồn đấy. Nà dương cầm nọt bì về lìa cho bác đấy. Nà sá đáp xuống kết cọt trà. Ti bổ mùi. Riêng đàm bay bổng riêng. Nà đang sầm khăn á. Chùm này vị trí. Bà dương cổ ăn tề riêng á. Hay dương dô ớt dô ta ăn ở vọt ớt ớt ri chùm ra anh thầy phổn. Lục rú chạy sá đây. Nà riêng đàm bay bổng riêng miên này thầm mạch. Nà. Bê đề dương riêng nâu sả la. Nà chạy chăm hơi. Một đoàn tiết vinh, mật phẹ dương ọt dương lấy dương bỏng riêng to mật phẹ bỏ dương rồi nẹ nâu khổng dương. Bụn dương to tiết. Nâng chùm này vì chia bỏ dương căn tay từ lùm từ lý hai chong chăm ọt lệch. Riêng đầm bay bỏng riêng. Nà ti bỏm pi, to tiết. Riêng hai ạ nụ vọt. Ti bỏm bay. Sạc xa sao chiêu bằng thaym lưu ca sạc xa. Ti bỏm buồn. Chụp chung plạc rô bọt bị sao. Tị đọc. Sẹp cúc nẹ sẵn lãnh ca sạc xa đôi khỉ. À nâng có sầm khăn đó nha con. Nè, cả nai dương sẹp cúc trấu ri chùm ràn. Sẹp cúc khóc on trai. Dương nẹ sạc xa sẹp cúc nẹ sẵn lãnh ca sạc xa đôi khỉ. Nẹ chùm nuôn kì sẹp cúc nẹ chùm nuôn đôi khỉ. Nè, mên dương nẹ sạc xa ta sẹp cúc. Nẹ mình sẵn lãnh ca sạc xa. À sọ mình sọ khâu mình khâu. À khuôn ai bọc tục sọ trâm chứ kết. Cả vật bẹ mà khang của mùi bà tao. Mô tô chi. Nâu sọ là sài plương. Mà khuyên con dương chi. Mô tô rõ ngay mai chong khai chú. Chi mô tô đọc tích đó. Nâu sọ là sài plương ngay chai tổng mục. À nâng dương ọt sài cục tế. Dương sài cục tế nẹ sẵn lãnh ca sạc xa đôi khỉ. Sài cục tế nẹ sẵn lãnh ca sạc xa đôi khỉ. Mô tỏ tiết tì đọc mùi. Chụp chung phạp đô ơ nà. Tì đọc mối án. Thá mớl. Ủa xa phật hát khua cơ bà.
Nẹt đòi cà kịch. Trẻ rẻ bị chà rả nà. Khua khá ba rồi bao dương đi con. Priệp hạ bay đôi chỉ công chỉ rơ mùi cường chăng. Nà công chỉ tớ bởi sân chỉ dương mân ở xa restart. Mân ở xa refresh bao viên tớ refresh mà sân nâng tớ. Restart mà sân nâng ở ban nhật nhọp tớ. Nà mê rốt châu lên tách phóng nâng miên bà nhà hà. Miên đây thả mệnh. Khua khá ba rồi bao dương đôi khí chăng đây. Bà sân bởi dương bao chùm hò chả ơn dương tớ tu là rương mân là o bì khẳng cao chả ơn. Tại dương mình ở xa khẩn xe lúc vì chào là thế. Mình ở xa rụng lắc rương lọ lọ. Mình ở xa review mê riêng bảo dương thế. Review mình sân lăng vinh thế. Mình ở xa rụng lắc mê riêng. Mình ở xa kết rương lọ lọ. Rương vệch chữ miên do tờ rương ạ vệch chữ miên do mà đặt nông luôn. Nà chào anh tư chào anh tư nâng miên bà nhà hà. Khu cơ bà bảo dương miên bà nhà hà. Chân xâm khăn ná. Ở xa kết rê rê. Bị chà ra nà khu cơ bà bảo dương nó là sao vật hạt. Sao vật hạt. Nè. Tì đọc bảo mà nói mình. Tì đập bay nữa. Nà, tì đập bay. Cho tì đập bay nữa. Nè. Bà rì than chung vinh khluôn. Lõ tèng mà nút nâng tì gần lại rồi nâu. Nè, tì đập bay. Công mùa xa dọc rương. Đại lạc bởi giao. Một lì lâm chỉ mùi nâng ca sạc xà. Tì đập buồn. Bạn chạy bê lùi lìa. Này ca sạc xa ở bàn chạy lẹ. Tì đập bà mùi. Riêng đôi mình lươn. Mình dư. Sầm khăn dù. Toàn ấy. Bọn khắc bà khom khú. Khú à, ngả năng mê riêng năng lục khú thọp. Phụng hiên mà sao mình á, mà phụng hiên là năng tiên. Nên châu mê riêng này ta lục khu, nè mê riêng này miên rương. Mê riêng này ta mê riêng này ta bật khom ai gọt bằng yên này lươn tiết ở chạp chọp. Mẹ nế. Chẳng ọt đây. Riêng mân xâm khăn dứt, mân xâm khăn lươn xâm khăn dường dùl. Nè dường dùl. Nè là biệp riêng. Mân xâm khăn lươn, mân xâm khăn dứt, xâm khăn vì dùl. Nè. Nè nghe. Hai môi tiết. Tì đập bằng pel, tì đập bằng môi. Rên mân đàm bay sở nhà bắt rên đàm bay chùm nè đằng. Nà xa thuộc. Mạch thà tam các bạn này hế mà nói xa thuộc đấy. Nà lục hữu xa thuộc bàn thà tam trâu. Nà. Rên đàm bay chùm nè mân rên đàm bay sở nhà bắt dạng mạch. Bò rà tế nà thma tờ sao nà. Bụ con. Nà đôi chì bòn bọc sấy. Nà chì tu tấu all foreigner quạt rên cứ. Còn riêng đầm bây chùm này, mình xâm khăn rương sở nhà bạch đây. Tại khmer dương khóc bị bỏ đặt tì. Riêng thơm mách ôi tập bàn sở nhà bạch khô, đầm bây chôl khóc khăn trầy riêng chá prạc khai về lãng tam đang đài. Nà, lãng tam căm tam sở nhà bạch chẳng chọc. Nà, bực rù phong lãng căm. Nà, prạc khai lãng tam căm đang đài, mẹ nấy là khú. Bần bầu bà Phật Sát Sá căm căm đang vi tình yên á. Bờ dương này khom prăng thơm mách ở bàn phần cầm mà mắt nó vừa toàn đo là thà cọ đỏ tê cầm nó bởi thà cầm thật tê nó miền này thỏng bơ là lời thế bởi dương và cắt nây ao bị chạy cho bác thà cầm chi cổ xót ba là nâng dương đang thảm bơ nó vừa lọ là thêm ác cổ xót bị mốc à nâng bàn dương đang thảm bơ nó vừa cọ vừa nòm tục tù hay bởi cầm mà mắt nó vừa toàn đang thà nòm tốc rồi nòm sọc ấy nè nè còn là trăm tài chi ẩm bơ cà bởi bất và nâng cầm mà mắt nâng à. Chẳng riêng đầm bay chùm này, đang còn riêng đầm bay sở nhà bạch. Nà, bà ôn khá, tư giả lá, chìa bị xe. Cả lục rù nâu riêng, chỉ tu tư riêng, chỉ mùi một tay riêng cá, cứ khơi sạp. Nà, bê châu riêng, ọt miên vọt từ miên bộ quạt thế. Vẫn đọc bê ngay bà lõng, đang mau bì nạc là. Ôi, bênh giả lá, nâng à. À, nâng hai mên riêng đầm bay chùm này, tê riêng đầm bay sở nhà bạch. Hãy bờ riêng là biếp năng chọc hay thuần thiên mà nụ dương cứ chọc thôi mà. Hãy bờ tê môi mân xâm khăn bởi chi chôn trào. Thầy xâm khăn bởi chi chôn tách bọn tay xâm khăn cứ bởi chi chôn năng xâm bấu đôi chùm này đằng. Toàn ấy bọn. Nè sạp lục rú nè. Bờ tê môi ri chùm ra ơn mân xâm khăn tại thuần thiên mà nụ mà giang tê. Nè bọn mơ bờ tê sang cửa bù. Bởi chi chôn tích chiên dương chăng ngay nà. Nè bờ tê tôi chiên dương chăng ngay nà. Còn tay chỉ có môi bọn nó. Phần tế sang cửa bố rít chẩm ra ơn lơ cực ý xảy. Đói xa ấy. Đói xa bởi chia bố rốt bỏ kê về xâm bố đôi chẩm này đằng. Bà ôn mơ chả bọn kào xung kriêm lục lực tỷ bì. Khách tích khí ơ. Bọn đây chả bọn rít chẩm ra ơn chương lươn phân hay bà chạy cơ bởi chia.
រីចម្រើនដែលពិភពលោកទទួលស្គាល់ជប៉ុនដោយសារអីដោយសារប្រជាពលរដ្ឋរបស់គេបរិបូរដោយចំណេះដឹងយ៉ាងណាមិញខ្មែរយើងដូចគ្នាចឹងដែរបើមិនចង់ឲ្យធ្វើជាខ្ញុំបរទេសបន្តទៀតណាមិនចង់ឲ្យគេជិះជាន់គៀបសង្កត់តទៀតវាតោះឲ្យយើងខ្លួនយើងនឹងខំប្រឹងប្រែងដល់ខ្លួនយើងណាខំប្រឹងប្រែងដល់ខ្លួនយើងណាហើយបន្តិចទៀតហ្នឹងសហគមន៍អាស៊ានគេចូលទៀត ហើយយើងមិនខំប្រឹងពីក្រោមនេះទៅទេអត់កើតទេណាគ្រឹះសំខាន់នៅខាងក្រោមនេះឲ្យប្អូនខំប្រឹងយកចិត្តទុកដាក់សិក្សារៀនសូត្រស្វែងរកចំណេះដឹងទាំងផ្លូវលោកផ្លូវធម៌ហ្នឹងសិក្សារៀនសូត្រស្វែងរកចំណេះដឹងឲ្យបានច្រើនណាឲ្យទូលំទូលាយធ្វើជាមនុស្សនិយាយរឿងមនុស្សនេះយើងវិញពីព្រោះគោលការណ៍នៃការសិក្សាមានដល់6ចំណុចនេះប្អូនអាចយកសៀវភៅហ្នឹងទៅមើលបានខ្ចីពីលោកគ្រូនាយកសាលាយកទៅមើលបានណាយកមើលឲ្យអនុវត្តផ
smot tới hay ọt ạn vọt có vừa ọt cao đai vừa to là prăng ạn vọt tiệt nà sầm khăn nà nà nì dây bì rương mà nông miên trao ơn phụ phết nê tì mối bà ôn trâu riêng rô là biếp mà nông sầm máu ích tì bí riêng rô tam là biếp mà nông chón mà nông chào mê nế nà tì bấy công riêng rô là biếp đôi mà nông chrúc mà nông cập bử sọ chrúc đấy hả con con hay sành chiết chì krúc chrúc về sà lanh tì cà lanh sát rư sà lanh châu chất cà lanh nhạc rõ hả xì cháu ơn rư xì tạch chớ lơ rửa xà đầy cháu ơn rư đầy tịch nà sơ rương bằng cao tầng ơ khởi nhé chân bằng lộc nè prai lộc thạ cầm ai riêng rô lập biệp đôi chrúc mẹn lộc nè prai tới lộc hùng côi tờ xây lơ lan bánh tầy nà công riêng rồi là biệt đôi mà nó chú nè à si cha ơn nó vừa cha ơn hơi nó vừa chơi từ tiết đây cha ơn từ tiết nó chơi tụ mộ ấy ở đây châu chật cả lại xa cả lại lo thế nè mưa ao ta cả lại miền tật là bắp học soi ở lui liềm mũ ấy năng cổ kỵ cổ cột năng châu tao à bao pi chồng ngay tao học châu là mà ừ cái sợ bài kia nào học châu là hơi năng mọt kia năng bầu mau năng kịp phù xoay mọi chân cái thao sợ bài nè sợ bài nè chân dương ọt chẳng cả tì bảo priệp mau mà nô dương vánh kì chọn priệp thà dương chi mà nô ni công rô châu chất tay tổng vừa ạc rộng công sở lanh tay à bài dù mốc ba quan trạng vừa đi lùi chọc plon cặp kênh bảo vánh năng smao năng cương ạc rộng năng à nè công châu chất lùi, công châu chất trọ, công châu chất phòn, công châu chất chê bởi cháu, công châu chất chân nền nề, công châu chất tròn cũng nông mạc hiệp đặc nề. Nà, à nâng chmô thầy dương xà lanh sẽ ở đây là ồ hơi. Nà, xà lanh cương cả ốp à. Nà, cả nà dương ọt bởi bật à bài dù mốc. Bịp hạ bầy đối chì dương xà lanh cương cả ốp, đối chì khmông mai nâng cẩn lòng. Nà, con xà khmông mai cẩn lòng ấy. Thò mà chết chì sát tầng pi ní. Cà chình châm chì vất bọc kẹt sát tầng pi ní châu chất tay là bọc đây cả ốp. Nà tàu crepe do lầm on này ca đồng bay chín trăm chỉ vật hãy crepe lầm on ca hãy mình đai loi ca nó rô rôi sập bôn từ quanh tê nè hãy chia tranh từ nạp ca nơi tại sao nhìn nhầm đã đài miền này thầm mạnh miền này thả mình nô lọ kê thưa ở quay đồng bay phải giao luôn anh phong nâng nét đây cái tiên phải giao nô có ri chầm ra ơn chẳng đài là mình slap được sạc luôn thì tay mình nô ro ngay ni đầm bay rốt luôn anh, đầm bay cua xa luôn anh, nè chỉ chọn kiếp sừng cọt nẹt ở tây ở cái tập này tập sờ bào, ọt rốt là biếp năng thế, nè trâu rốt là biếp cần lo anh không mong nè, sờ lanh tề cương cả ôm hai tập kẹp ca năng hai ca năng ọt phật sờ bồn tiệt, nè chọn này dây thà con thông lang con trâu rốt đời sách chỉ rất dứt tề thò, sờ ma chi vô ca chỉnh chăm chỉ vật trâu, sờ ma cầm an tao miên càng nghiêm môi trâu sách chỉ rất dứt tề thò, tụt bay chỉ càng nghiêm luôn. Khai tách cả đói cháu ơn cả đói con trâu rốt đời sạch trở rắt trâu rốt đời sạch trở rắt dứt thì thò tiền tròn và can sạch chạp hiếp nông khuôn là miên ạ chia say lọ đo khní nâng khní là chê dục dô là nát sẵn cổ sẵn đọc đo nẹ đợt tây miên ạ chia say đo nẹ đợt tây sẵn lanh bà giói cho rùa mà cháu ơn chiêng bà giói bà cổ toàn nét bón là sẵn lanh bà giói cho rùa mà cháu ơn chiêng bà giói bà cổ chiết dương với mình nghe đi chậm ra ơn đời xa rõ ngay ni phía cho ra ơn nắm mình và tôi thân nặng nằm thế chỉ tu tấu quạt xà lanh và giáo bọc cố lấy cho ra ơn chiêng và giáo cho rùm anh đang hơi đại chi cả ta sầm khăn nó mà con cục kia nó về nơi tại cây cỏ nơi tay lồng bạc là lục cru nẹ cru bạc khai về nơi tại tạch từ mòn từ mặt đó thân nặng cao ông chiết ni thân nặng cổ pu nó gì mà tích tấu mà chậm ni mà tích tấu từ mòn mà đó thân nặng cao ông chiết ni chọn ông bạc nè anh đang hơi
đại bát tế dương của mình nghe đi chậm ra nô nà hay lục kru nẹt kru đó là prạ khai tích con ở tập chết đây prạ khai sam sai sập mền chỉ tao mà tô độc mình thay huế mình thay sang phong mẹ đấy nè kru nà chỉ mà tô độc mình chọn huế tao thay sang phong nà hay không mau bằng riêng con mình do chết tục đại tiết lẹ tập chết càng là khẳng nà hay cô ca đặc nom mình trâu thế nà mình rất bận tăng pe riêng pi tận đọc cho nam này tế tôi rất bận tăng khi đi à bà lòng bày ngày nu nà hai bàn phải giao ấy ọt phải giao thế cả na rất bận tăng bày ngày năng khi đi bà lòng thẹt tật chất tập hạc xa lên say rưu cọp bia bòn ấy nó mà còn dương khôi tiệt mẹ nế nếu về khôi chất về nó mà không anh khôi tiệt mẹ rất bận tăng bày ngày năng tế bà rất bận tăng à pi tận đọc cho nam này bà về trâu ọt mà thọp như vậy hơi nà rất bận tăng pi tận đọc cho nam đi hay đầm bay rất bật tăng à pi tận đập chân nam nâng tơ ba rất bật tăng tam để ai tam để dạy guru bằng riêng nè quạt tạ ca na châu bằng riêng pin mau mình sau tiêm cả khoe nhất nè đầm bay ở quạt bằng riêng pin mau mình sau tiêm cả khoe mất thở thở máy lược tật chặt quạt lược tật chặt tam để dạy ấy tam để dạy prạ khai nâng ai không biết ai thông chuyện lôi tê nè cô nà tập hạ khai ao và cột máu lên châu tiêm cả khoe nhất à nè bằng riêng pin mau miên cầm lăng chặt sao chiêu mê riêng mau bằng hạt sa ha nè và là lôi nó vừa tích đá với bà vừa yên tam lôi nó vừa yên tam lôi nè nghe ọt cao tê và to là miên mà nè sạc cao tầng ọt khá bà tốt bay kê dàng mạch cả đôi kết và dòi ruông con chào dương tầng ọt khá nhau mai không prang rì rô mà chô bay nâng vị thí xa giang ná bà dôl bộ cót đại bàn dôl làm pi đầm lây nè ca sạc xà nà phạc bà đô phát cũng nất bọc cót đại thọ tay mình oi đầm lây lưu ca sạc xà nà oi cót do pe về lý nâng ao đầm lầy khúc lơ ca sắc xa lần quanh nâng bàn bật tê chiết dương ri chầm ra hơn nà lạc đầu bị phìp cọ sát nâng ri chầm ra hơn tự bàn nà châu đường nương đây tịch tiệt nà tịch tiệt chọc à mình về anh bị tê cô giật bàn thế mới tới nè nè đại nga khởi thò mà đá tê quạt mình sau chỉ trẻ bọt chưa ngay đôi dướng nhau mái nà thọp ta bền phen thọp ta sầm rúa là lâu sầm rúa ấy giá bọt giống mạch rúa thời chăng chờ ở đây ngã anh nhà nè sầm ruột coi giang mạch ruột thôi chẳng cho nè mình ấy thế mình toạc khỏi thế nè công thưa đôi chia mình nụ chuột nè con nè nè xì chờ nói chia lại tiệt nè chia lại châu chặt ta là bỏ cọt tiệt nè ao sầm lanh từng vơ lõ u sa chia diếm nè hộp chờ ăn cái chờ ăn cho phần này hộp canh để chờ ăn thưa ca còn trâu thưa canh để chờ ăn được nè toàn đấy nè chia diếm do chặt tục đặng nè hãy công thư đôi chia mà nụ cập bờ score cập bờ đấy nè hãy xin chia cập bờ là biệt mạch vĩnh nè nọ nhôm à bỏ rầm mờ côn ắt đăng côn ấy thế bỏ nè mai khmien côn nằm xuống mai khmien côn âu khmien côn tiệt hãy chia bị say hà nát lục kru nẹt kru đi ha bỏ không prang bằng hát bằng riên côn kê chết kê tham mau bị pui kê bị chèn bọn riêng mình chết thao toa mau bị kêu nâng về bẩn cao hết nè và ai nè không prang sao chiêu mê riêng ọt đê ọt pu nà càng nghe rô si ấy còn mình ban thứ mà phẳng đã không prang sắc xa sao chiêu mê riêng mà bẩn riêng con dương được ọt kia nóng ạ hãy đọc bẩn riêng tao cao hết và tô thao mà mau bị pu bẩn riêng mình cao hết tao mau bị kêu nâng về bẩn cao hết đó mau bị kêu nâng về bẩn cao hết ban tô là hốt kêu đi nhau nè hay tích lô để trồi cho nam chùm bắn đấy bàn chê mà sát một tẹo cũ nó chọp á nhau nó tọc tôm nẹ ta nó bởi chỗ là do tọc nặng nè ngài ọt đã đăng côn cru ở linh bó à phọp nà lục cru nẹ cru nè chẳng bàn chia lục cru ta xe sập hư ta xe cầm nạp môi tiết nè bẹp bọn chỉ môi lông lục cru nâng hay bọn chàm sát đạp á dương bị chàn nà vì thế xác nông ca sắc xa ở chỗ chế chỉ lẹ cả nạ cầm nạp vình bị chuồn vình nè chàm sát đạp á dương bị chàn á bà sân bà nẹ trong bàn chụp chì hai miên đầm lấy lưu ca sạc xà trâu sở lành sân môn châu sở lá chi dìm sạc xà dục chặt tục đạc cầm nót cô đau thầy trong thư ở vầy rùi chăm lột lấy chữ rưu chùm niên đòi bàn rùi hai khật khom sâu riêng sạp su cọt tam nâng kết bị trà trâu khom prang riêng đầm bay chè hai miên chùm nè chè bất bà cọt cầm riêng bàn lâm mọi phật tài mọt ruột khai bục quát điều chế dây thà nhóm khơi như sống công sọc dương rõ thằng ngày sao tiếng bọc sấy nhiên là bánh khắp bà kết tay sạp bái chai lôi hư ha căn chất ưu xa lên sọc khu vực tiệm đòi châu sả lá ông côi ngồi ngô cừu không bình dối về kết tập rụt chào lòng từ một miền bàn sạch cả
Crew Kang on jet cut comes right here. Take me and Bankas raise up in Cloon. Bon out the chap doll mount up there. Nung Al Root Rest got Rot Rock knee. Doll my bat cone, time dolls a la. Ta crew muina in you clang malay. Rin chop boon chanam come in such a meh. We at ham and check more piece a la. Your crew on to Sasraja, let her mother. Your crew on to Sasraja. My own man dung prang deal jay tie, chop crew muina bong rin cone ang. Bong rin man cout, madagman chop chain, nom tok to man cone ang man che. Tam put cloon wim and crepe jim neh. Rui tow me and less right how I crew. Ah, ah, look crew net crew kyum oi. Bong rin kay high band tok to tid. Kay deal, kay jay deal tie and crew chow my seat, come out of sight need still lane pole say. Cut com success, right chill yop tangay. At dial clear chai be cab on rin. Bao con kê chết thập ruột con chlát hai cắt tam phiếp kê chỉ mày ừ anh cru khát khăm say thà pro đau chết rư là ngon cloud ban tô thằng ọ bằng riêng con kê được cây trăng smot tại phần là ọ nút tại tuổi bằng phật nề hai chỉ vật bật cru bằng riêng mình đại school miên rồi pro prạ khè đôi chân này nè ai nè cu khăm thế cổ rộp phong đại pro lộc miên cồn cầm bơ hồ khnát cầm chlát phật cồn cru nè miên bon trâu lún pratibat nè nè à bịa mối nấy chùa chạp ở rộng đài thơm mà chết chỉ cừu cư chỉ tu tâu mà đài miên cừu miên đây bỏ thơm tăng bị đăng khá đây mau riêng chỉ mối cừu cháu mà đài khơi cừu thơ bị la đây mẹ nè lô cú nàng ai mối chỉ vất bọc quát bôi chia đầm bay dương cực nìa con chào dương cực nìa chăng thơ mách ở chê lôn pra tệ bát bỏ chuộc qua tam lâu ở chê lược đai xâm phép chùm riêng xu ná sẽ chi và thoa xây là thoa bộ lô rạt về chia con riêng là mạch lá môn chô đo sả la nà lục rù mà đo trâu thơ mấy em toàn chìm riêng xua tới thơ mấy nà cậu cho nà hít tích lục rù ọt bẹp cho nà rù mà đo cậu chênh bị tóc ngợp cho mẹn cậu chênh ngợp cho nà ngợp cho đo tay lục rù quạt mà đo quạt đạ sập hâu lơ tóc hai xôm nhầm xôm chùm riêng xua lục rù bỏ nà lục rù nó ba nói o con chan quay cho xôm o con lục rù thiệt mẹ nế nè men o con ta lục rù đấy bờ nẹt rù o con nẹt rù coi cho đào pe chanh pizza có trâu chìm riệp liền nẹt rù lục rù tập tẹo bên chẳng đài chuột tam lâu có trâu chìm pe chìm riệp xuôi lục rù chơi tàu na nẹt rù chơi tàu na đài ta nè nè đợi ngay anh đang ngay chỉ cà lược tập chặt đào bộ quạt luôn quạt miên để chọn bàn say đấy xong sầm khán rồi bàn bàn đăng đấy nè bàn rồi ngay đi bài bàn thế lục rù còn ở đây chìm một tô bọc dương ba chênh bị kéo ra la bánh có màu để chim tao bọc lục hú quá nè có bạn nè sống công dương nè kê bằng vốc xma ở đây con chào pro xây dương ở plơ plơ plêch ở hơi xây lật thò bà bây nay tùm liêm tùm lọp nè xanh chiết chỉ khmer ế rỉ ya bọt chi sật trây bắt bóng ơ nè sật trây bị môn thlọp tại tôn plôn nè cả mông lang sập bốt ao xịa bẹ xong bay tạt cây chướng mình ao khơi phong bao nhiêu dây bị mốt luôn nãy dây nữa sập bốt nâng cây chướng xịa mình ao những tranh phong nè ban đầu con cả mông dương à lâu ní bao nhiêu dây bị sạch cả nát với sập bô nó sập bô ban đầu sập bô bê tao nhôm dây bị xịa nhôm mà nè nè nghe bao nhiêu dây à ao ní chỉ mơ sạch ao tinh máu mà rồi phịa rồi bệnh nhá phần đó bê kì do tao cắt đế phải áp chân áp chân nè nè áp bị khói nè cắt ở vía là ở linh mà bị khói năng nè hay chỉ tu tao khơi chăng mèn mèn áp bị khói nè ở vía là ở mà ở nâu là văng mà hay áp bị mốc nè kia ở khách khóm thích mà ở từ lê khẳng lơ nè ngay ở chanh bẹ cả đa lấy mà vào về lọ nè ngay hay sập bốt nè bà ba này trôi là clay ra vừa clay để cho nó chăm bách cắt hay bị khói nè từ ấy tiết nè đôi cắt mình tích nôn tích cho chó ở đấy hay của mách của trăm bách phải tranh bằng hai cái khơi được say lục rú ở tia hỏi còn vô lần tịch rộp bọc đèn miên đầm lay bầm phót rộp bọc nụ cư kỳ lẹ ca bầm phót mẹ nế phô miên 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 bách kê mần đai dơ mà bằng hai thì hạp kê ta nè miên nè nè bách bà bằng hai anh kê chẳng kể thạp bạch cho biết mẹ nè hả bọn à nó người tàu chỉ là bọc miên nằm lấy nó bọc can bằng hàng kìa bắn rồi bọc đầy miên nằm lấy cái chạc sao tốc nồng thù mẹ nè hay bọn mình bạch chạc sao tốc thế dương khuôn dương và miên nằm lấy có là xe liệu bẹo chất chất rung tung xong rung chỉ không ai tao bán nè
Na, chăm đào pel trâu cá, prà cá chăm, yo, vậy, vậy mía, vậy bạch tê, đó, chăm đào pel pẹ, chăm dương yo mò mò pẹ, đó, chặt bị tu mà yo mò pẹ bi mấy nưng, chặt tục toàn, nè, chăm pel trâu pẹ, chăm chặt bị tu yo mò pẹ, nè, mình trâu pel pẹ nó cũng đào bằng hai, nè. Hay à bằng hai cho bằng hai lần nó nằm tục tù rồi à lôi mía dương nó đôi kia đây có vật xe có tập vẽ khó cáo cho phần nằm tục tập này tập sự báo tạm suốt đó là dụ chỉ vật tiền mẹ này ta giang nam mình à dương nó đôi kia đây bằng hai lấy bằng hai cáo à khmer nó vừa cùng với à trường càng bay buồn nẹt nòng phun nó chậm mơ anh chăm ao tập ngập tê anh ao tập ngập ao tập miên nào ca ngày nâng ọt miên nào ca chăm sai sai ọt miên nào ca khan sai ao tập miên nào ca bỏ nè prep nè tắc này tắc sờ bao đằng đào kia bao mình chẳng tế bật mọt dương sạp tiệt nè cất bị cha na làng quen nè rọ bọ miên đầm lay kề lẹ nè kề mình phải tranh đê toàn đấy con nè nâng à sli ao thì chết tao lục ru tham miên đầm lay nè chẳng hai bàn chỉ lục song đài phải song dương đài buồn tứ nè bờ thà ở thì say phê chỉ pa phải chết nên quen bờ xanh chỉ sắc tơ quen mình đài khơi phải song sắc tơ do phải pon không ấy nhá này chỉ tu tấu mà rối cao sắp bằng buôn này bó. Do tao bằng con mai với cả mông cha thôi vậy rồi chom thì cho nó do tao bằng con mà mai với cả mông cha hay xua ta mấy bàn lốp sờ lanh ta cha sờ lanh tao mai chắc mấy cả mông đấy cái buổi sáng mấy bàn sờ lanh à, thở rụp năng vừa lo hơi về xa thôi bàn ta quấy đây lốp mà tao chết nó à vậy à chờ rắc rắc pi ẹ rồi già bọt nó vừa mình rôm tung vừa mình sắm do mò thử ấy tam xuống nó ngỏ lôi ở cái liệp nam cái chòm còn liền ấy đó lôi ở cái cha em chót chia chắc chắc bật là nghĩ già na cái tróm na dây nó ừ bạn na đó chẳng sọc chặt do cả mông cha rồi do mai cho cái chết nom na dây nó na chẳng han bật là nghĩ chuyện ấy ai bây giờ khmer nhau rồi tất phong u phong nát rồi lôi ở cái trái một cục năng trâu mọt cái bậc là nghe tiếc nè mình sùa tê chẳng hai bàn chỉ lục ru ở tàu nà năng chiêng sam sập chân bu mà phay chân nam sài sài như hơi nè nè bình chất năng nơi chẳng là hốt và sân bá khơi con bao dương nè chẹp chì diêm nhẹ rồi lắc không răng dọc chặt tục đặt lơ ca sặc xa sờ lanh thay là xa đây thì thoa và thoa và bay nay tùm liêm tùm lọp bao dương nắp chi diêm nhang khuôn ai khuôn xa nâng sừng công chiết ao miên phiệp đi chầm ra ơn sòng khâm lợp ôn ôn cướp khnề hơi nát lục ru sừng khâm sòng ạ nô mô tân đi